Angi malu mai fisanga Toe masina o le tausanga Vetu e o le tau afi Ua pepese Fatasi Manu e watau faiolo Oli le au popoto Auria o le po whanau O Yesu le whaamali e loto Angi malu mai fisanga I toe masina o le tausanga E tue o le tau afi Ua pepe se mai whaatasi Manue ua tau whaiolo Ai oli le au popoto Auria o le po whanau Yesu le whaamali e loto Angi malu mai fisanga I toe masina o le tausanga Fetue o le tau afi Wa pepe se mai fatasi Manue wa tau faiolo Ai oli le au popoto Aulia o le po whanau O Yesu le whaamali e loto Yesu o la upele O le alofa ua ese Na e awhio mai nei lawa oe Pei lawa oe se tangata ese Na te ena oe I tua a ai I le nu usa e alofa I ai E iai fo inisi ua lato Me fia I lo a fio mai Yesu o la upele O le alofa ua ese Na e au fio mai nei lava oe Pei lava oe se tangata ese Na te ena oe I tua ai I le nu usa e alofa I ai E iai fo inisi ua lato E fia I lo a fio mai Angi malu mai fisanga E toe masina o le tausanga Fetue o le tau afi Wa pepe se mai fatasi Manue ua tau faiolo Ai oli le au popoto Auria o le po whanau O Yesu le whaamali e loto Hallelujah, whaatailu mātou topa nei waenga o le auri mo I lolofu mona wanga le lei Mātou wanga I atu le poro kalame ala uwhanau ai mainu e mamao le ala Mātou talo ia I au whaamlianga I lunga o lo wainga mana uwhanau ma utangata Le afo se uku mātou kalutano ia ia whaifa manuianga le ligi Ia I watu mea umma I lo I ingalo mātou kutuona o Yesu Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah.
o se asemea o te whaia molo o ali e tu samalene i tau te leo ia sauni a moa u pero tu pea te foa i ua lava lea o oloa e aro watua e walea i lea o se asemea te foa i molo uali e tu samalene i tau te lewa i a saunia moa u mele o tu pea e o te foa i ua lava lea po o loa ea lo watua e ua lea i lea e lo watua e o a ule nei o fo atu lo uolanga mo o e Yesu Yesu se fe au o te au mo fie e fai a pea lo watu ai talia o lau taulanga lea e lo watu ai o a ule nei o fo atu lo uolanga mo o e Yesu so se fe au o te au mo fie e faya pea lo watu ai talia o lau taulanga lea Hallelujah ia vi ele vai ngole tai au mole uli sua fumar malo Yesu ke so tato uli mo tato faulo tato fetapa ia I fa mianga le tu vi ele fata lo fatu lo wai mai vai telefone hallelujah Samoa lo watu no pele ia ngale le e le anga le mo le pa ele tua ele nei tai au fou vi ia le tua ia fa talo fa si tato ai ngala ai ngol fa tua mo le fa na le tua le nei tai au fa mo ia tu le tua wanga I mai si tato ai nga tato por kala me ai mai nu a tato wanga inga ia tu le nga tonu le nei vai aso ia hallelujah por masina mul le tau sanga ia wa tau fo ila wole fa mo wala ki risimasi vi ia le tua fa talo fa to si tata wa ingo anga I mai lungo penga to ila ngi talo fa sita niko talo fa ia fa talo atu ila usunga la ngelu tau vi ia le li fa talo fa to itam matine o le tato polo kala me upula lau matia talo fa haleluya talo fa la ngelu tau ia fa tonu ia vi ia laus le tua pula matau haleluya tungo ilelei toso talofa Maria losa tasikuresa haleluya talofa rita tiai vi ia leli haleluya falua la pani talofa tupulua simanu talofa vi ia leli le tayao le mai so tatu ainga haleluya praise God haleluya sitaniko Jimmy Brown, hallelujah. Jimmy Brown, Valoso Ifua, Doris Alessandra, Matea, Ia Leli, Upulmatia, Tau Baitupu, Tuiloma, Talofa, Ios Yotato Wainga, Ana Leila Tua Sita Nico, Ia Leli, hallelujah. Ia Sweetie Williams, Ia Tua, praise God. Ia anga le leile ali I totelo tato ainga wanga I mai tu plua simanu faalua El Panini talofa praise God
Haleluya, fatalo fatu tini le mai Hawaii, Maria Losa, Kuresa, vi ia le atua, praise God, haleluya. Ia, vi ia le atua, ni te au tato mo e lof mana ngale lei, Miriam Seleni, malo le soifua, male, lange mai si o tato wainga, ia. Haleluya, leo tato ia lungo le tato polo kalame, ai mainu e mamao le ala o tato ia i foi le iaso le kirisimasi, ma le sawa le vali atu le masina wha manatu le kirisimasi, e whaatai le tausinga, whaatai le aola bea, e ma le auto ino i o le atu o tato moi wha mani anga whelanu lanu wai. Ia vi ia le li, praise God. Ia anga le atu le atua, mpa i atu le atua, ia te oe, haleluya, ia le aingo le atua, ile nei lava i tu aso, whamunuia le li, praise God. Ia tato usa, tato sili masani e peon tato iai, ia le li, praise God. Whiana o mai iai mā koi, whiana o mai iai mā koi, haleluya, whiale nuku na o mai iai mā koi, na o mai asile, wa aile mea na whana wai Yesu. Whiana o mai iai mā koi, na o mai asile mea na whana wai Yesu, ai mainu e mamao le ala. Praise God. Hallelujah. Toes for minute le tu las fu le lua. Hallelujah. Fe mo i ma koi no mai fele no po fele tu no mai ma koi no mai asi Yesu mo mai va ai po fen fara wa Yesu. Ya leo tale mai angel tau tale mai anga mai sae vi ia le li. Ana ia stama lea Babylon so tusi Babylon taufi ya malo ata malo i lau sunga le angi tau leo tau mai sae. Praise God. Josephine Maria Hunt talofa Josephine mai papelonia ia leli papelonia talofa Josephine Maria o Sister Hunt, ia leli i malo le soifua, ma le tali le omole mai papelonia. Fatalo batu i lau sunga, olo apu ia se tui atua, malo le soifua i lau sunga le feifi au. Ia, famu ia le atua i le. Fuango le ne yaso na mai sae mai a mali losa o tolu tatou tali. Faftai mo le fatalofa ia malofa le soifua mo le langi e ma ia le li. Praise God. Fatalo atu le o na le tua fa fena me tutu en fai mga luenga le motu isa e talo fa e lau sunga le soi ina. Hallelujah, fa si auguso malo le soifua ma le langi e mamavi ia le li. Ia manuia si o tatou ainga i Samonei ia ua malo le malanga manuia ia feilo ai foi maltina ma le ainga vi ia le li. Alo fatu le atali i kamba ulvale lea. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Glory, glory, glory. Tolu tatou tari leo au mai na o mai sae mai a mali losa mai le angelu tau sau mai o mai sae mai a Hunt, Maria Hunt o e o mai i papelonia ia vi ele tua e sa o le tali Josephine Maria sa o le ia talo fangalo o mai le ainga le vaenga o le aso ia lo fatu ia te o to fine ia vi ia le lo fatu ia pe ima matamai si praise God. Itu isae o tahuhu lona winga ai o falo saina ata o le itu isae o tahuhu ia o le itu na tu mu saina ia lona winga tangata saina ia faftai le ua mawala tatou tali o le itu i sae e o mai sae pe o mai le itu le iei Mesopotamia po Papelonia manu umana ina
nau mai ei tangata nei. Nau mai ei tangata nei e va ai le mea na whana wai se su tātou te loa nai whapea mail tu spa ia. Hallelujah, praise God. O mai ei makoi mai sa e sa ili le mea whana wai Yesu. Tātou i loa la, vi ia le li. Anu wao ai o mata si paia, talofa, vi ia le li. Ma lo le soi fue a te o fine, vi ia le atua. Tepi sami to le motu, vi ia le li. O leisia tātou fasili, tātou tilo ai, ma tātou va iatu. I le anga le o le li, praise God. O ai tangata na whaino aina, hallelujah. O ai tangata e ana na upu whapea o le lili o le vanu. O le Susana o i vanu. Hallelujah. Praise God. O le funga o le la awi sarona o le Susana o i vanu. O ai e ana ia tala ma ia upu na ia whaingoina le mera tupuane ai e sui le vanu. Hallelujah, ma ia whapeane o le Susana o le lili o le vanu. O ia o le funga o le la awi sarona o le Susana o i vanu. Ia le li oina si mai nei upu mai le fionga pa ia le atua. Tau si lino o freedom le pai. Talofa. Le ati ali. Talofa lava bi ia le li malo le soifua. Ngai mai usu tatu a inga. Mata mua mpali i anai frisa. Oh, talofa ila usunga. Hallelujah. Ile fafe ngai taulangi. Hallelujah, praise God. Ya malo le soifua. Hallelujah. Wa maile ainga mulianga talofa lava mulianga malo le soifua malo ngalu el nei vaenga o le aso. Ya langa le vai aso nei o iteine fa se e lungole. Fa se e ta ele ai termine ta ele iteine. Ngalo le utalisi mai ngalo le pese a Solomona. Mai pese a Solomona. Wa o le funga o le la awi sarona o le Susana o Ivanu o ai leana. Hallelujah. O le fatusa o Yesu. Soifuanga o Yesu ele o lungo se mea mapu e pu elo tupu mai lalo le vanu a se fuala au mata ngofie sa sala ele mata ngofie. Le ata o lana whau unga tafe mai, tafe atu, tafe ane. Ni ia le li, vaptai mo le vatalova. Yeah. Praise God. I le sunga ia. Whali, ana fraisavi ia le li i malo le soifua, malo le langi e mama. Manu ia le anga iatu mo le stato wanga iatu mo le gerisi masi. Hallelujah, ole nei tau sanga tasi. Alua o lua lima, praise God. Tau singa male, angale i ole atua lua ta ngata wa sawe ta to lua ta to tali le wa mai Josephine Maria Hunt Solomona. I ile li. Praise God. Leite le tamato anga melva singa li fa talo fatu lo uso mai. Hallelujah, mai linu ole wallaby. Hallelujah, yeah. Praise God. Ya fia to ina to etaliu manu ya tu fainga malanga fe lo ai foi malom tu o ile ngan lei o le li. Tau paunan me fa le tonu le ya tama tau mama i tama pe aona o ila to. Ai vi ele li na wa anga email tatou tali wa talo watu le uso ia tia whau vi ia le li. Anga le ia tu le atua e le uso awona. Brother Gray vi ia le li. Hallelujah. Na oe le te ilo le pesea ale angelu tau. Hallelujah. Na oe le te ilo ale i tia whau pesea le angelu tau. Ia. Waifo ina ilo aina pese. Wa uno. Na o we whaalonga lo so o i pese ia a leo o vai atu na fo e loa me o el pesele ia whaftai ai mai no
e mamao le ala one ngale atu atu fo yo mai tene le lopo fai ia ni supo e lo vai po pisi mai tene le fai ngale supo wang chong soup hallelujah ia o le combination soup vi ia le atu sita ati loki no tai lima talofa hallelujah praise God hallelujah o feltus pa ia te whalongo ai nei upu wa o le funga o le la au sarona o le Susana o Ivanu taimi o le whanau mai o Iesu tato ilona whanau mai le ala pito isilio na maua lalo e le ma whatusa tusalia whawawina Tanielu talofa ai tato wa ai le tupu mai o Keriso mai o le Susana o Ivanu tala no ele vanu le mea mawalalo le ata le li ono na fio mai le falepovi hallelujah ai tumu ile mata ngo fio se ata lava hallelujah o famanu yanga praise God ia le praise God to etasa stato tali le fatali e tato ofisili wa o le funga o le la au i sarona o le Susana o Ivanu fea tonu e te maua e o le tuspa ia lea fuai tau matalo watu to ina ngai mai male poni male gangaru talofa pualauni ya vi ia le li mesili o lo mai ta watu lo maua pe o le uso auna ia whaamanu yanga oil to ina bao tupua fui whaololo vi ia leli wa le funga o le la au i sarona o le Susana o Ivanu ia leu tato iloa io se ata whatatia o le fio mai o Keriso hallelujah ile loto maulalo whataita ia i tato ile nei Kirisimas tato ama tato ile nei teimiu tato whaalongolongo ai e tafe le whauunga e pua ina le manongi ea o le ata o le whauunga le atua praise God tafe atu i lana auuna o le loto maulalo maleanga malu a ule loto maulalo maleanga malu hallelujah talano e matai a sumaltasi a ono fai upu e lua sumalvalu hallelujah o a ule loto maulalo maleanga malu ia le ufape mai o le pese a Solomona o tali tato ofisili ole tala le tu ele si luma atu po tu atu e fatu se ele poto Solomona e le utato ilo le poto na ya Keriso Yesu ele ai si na mo ele si na muli hallelujah le anga na ye ile amatanga o yo le alefa male o meka na ye o ya ele fa vaina le lolang praise God o yo Keriso Yesu le winga na Susana o Ivanu o le tafe mai ma le pua ina mai o le manongi e sawi lalo tupu mai lalo le vanu e pa aluane i lunga i maua lunga e pelfe mai e watu i maua lunga tafe ifo i vanu loto le matautia ma le sili eso le whau unga o tapena ina e Yesu Keriso lo tato wali o i o le Susana mai vanu vi ia le atua praise God ia ua tali le tato ofisili o le tusia o le pese a Solomona ia vi ia le li glory ia tato o atu stasi o tato ofisili ile nei fo ivaenga ole auli fa muni atu le atua ia te oilo wanga mai praise God Lele winga o le ingoa o le tamaloa o Iona. Lele winga o le ingoa o le tamaloa o Iona. Hallelujah. Lele winga o le ingoa o Iona. Ia. Iona le ana folo i leia. Lele winga o longa Ioa. Ya leo tali mai yo talofa le tine lea
O le lupe le watali mai tene le o le ata o le lupe chema. So au liu talofa. Hallelujah. Praise God. Ya fatalofa tu sio tato utua fine ya jema. Hallelujah. Malole soifua. Le watali mai o le lupe. Ia. O le winga o le ingoa o Yona o le lupe. Faliba en Lucia si uta alofa lava. 5 minuta te aile tu la se fulu malelua. Ia fatalofa fo ile tamo le tu male ngai mai. Ia le li. Ya wa mata fo tau ma fana isio tato. Hallelujah. In usila ia angale le fitu fo ma ya talofa. Praise God. Taed ma leata talofa. Praise God. E leu tali mai ko le lupe. Fitu fo mayaba o le lupe. Josephine o le lupe. Mi ia le li. Praise God. Ngalo o le lupe. Hallelujah. Ia o le winga na o le lupe. O le ata lea o le. Hallelujah. O le ata lea o le. O le uso ia Yona male. Winga o lona ingohi is a dove. Hallelujah. O le lupe na whalele. O le lupe na aluto e fo i mai. Ia taurolo fe atu lea tua lupe sel mena e te alu iai. Alula ia whasa o le mena te alu ai. Le alua le lupe na taua le lupe salamo a to le nu oni neva fa lele le lupe fa lele le atua ia le li ia taimi fa le tonu lele mo lupe ia lele atua le tu ona vai ai follow le ia to el wai mai fafo ia fa to lo le atua alusa o el meno fa tia ia na lo le wata mai. Hallelujah, le fatu sa o le nganga pa ia. Na fia ifo i ona taimi au paptisoina le ali i le waitafe i oritana. Tato baba i atu le mata ngō fie. Hallelujah. Ia, ia le li. Vaftai fo i. Praise God, o le moa tio tato wainga. Hallelujah, ana le la. Ia e vaftai, ia le li. Praise God. Glory. Hallelujah. Ia o le lupe na le safalele, o le lupe le tua. Ia pe o vai tape ainga o le lupe falele a o tele a lupe fele mangau ia pa au. Praise God. Ia ai tato talo pe o le tala tusia. Bei o talo tu se efesolom ta pe ono fo o sumale valio tu talo ele au noa talo ile li talo talonga mo tangata pa ia ya talo fo ina ia manuia le tato ia I mo le fai unga o le nei tau sanga ia le li ele leile atua I taimi uma lava. Praise God. O le taimi ua ave ese le nganga o le atua ai o Sofia ele maisto ina o saulo. Fea na sawai le fo mai na malo lo ai saulo. Fea na sawai le fo mai. Fea na au mai ai le fo mai. A o le afo ila na ba lana bai. Na sawa ile fo mai malana bai ia fainu ai saulo malo lo ai saulo. Hallelujah. Pau ale ole me malo lo ai saulo. Pau afo ile ole bai. O ile fo mai a ole afo ile na bai ai mainu e mama ole ala.
Tele a fo mai feo ai solo ia ma fai ala to fa malolonga I tono Israel. Ele malo lo saulo e sauar tangata lea malana vai ma io sto ina. Hallelujah. Tali mai ta vita o tangata fai vi inga. Ta vita o tangata fai vi inga. Ia leli. Tato tali momo wailunga. Hallelujah. Tali mai jema. Ole kitara ta vita le na taina le pese malo lo ai saulo. Oh, sole mana ia ali. Lua tato tali. Ta vita o tangata fai vi inga. Ole kitara ta vita na taina mai a jema. Hallelujah. Ia saungalo ta vita malana kitara. O aile fo mai, fia sa waile fo mai. A ole a fo ilana vai, se fo ile matautia, ole a mai ali. Hallelujah, tolu o tatou tali wangai mai. Tuku mai ava, ta vita malana kitara. Ai mainu e mama ole ala. To e tas tatou tali. Ai mainu e mama ole ala. Pangai ale. Praise God. Hallelujah. Mana ia tali alua tutusa le leitu singa o whaupunga o tati. I foi maso o se ma. Ia le foi o whapea mai ia le angelu tau. Wa le whapea mai le angelu tau I le amatanga o lana tali. Ta vita le tangata whaivi inga ma le whai unga le usau lalo le paglo na lua. E fofo ai maso o se mai. Sauma Yerusalema ta vita malana kitara o le atali o iase. Ua atali le tātou fesili. Hallelujah. O ta vita o le leo silis. O le leo sili o ta vita malana kitara. Ua maua le tangata fo mai o ta vita. Ua maua lana vai. O lana vai fo o le vi inga po lana kitara e ta ai le vi inga o le atua e sa uma tātou tali. Paulea ia le atua e sau ta vita le teimi lea la e sau I pete le ema. Ele iloa Yerusalem le teimi lea. Ele iloa Yerusalem le teimi lea. Hallelujah. Praise God. Malo le tali. Whaftai tali. Le a teimi tonu ana na iloa ia ta vita Yerusalema. Le arte mi tonu ana o ai ta vita Yerusalema. Le arte mi no o il fo ma ilea malala Yerusalema. Hallelujah. Le arte mi na fuafua ai pe na iloa ai il fo ma ilea le mea ia Yerusalema. Taulia sai petele ema. Petele emma lena sawa malana vai. Hallelujah. O ia o le tangata whaivi inga. Sautale kitara. Malolo. A o le arte mina iloa ai e tā vita. Hallelujah. Yerusalema. Tore tangata fo ile na laina iloa Yerusalema. O le tangata fo ile ana la inga iloa le meta ua o Yerusalema matupu e ile ingo Yerusalema. O le a temina o oita vita Yerusalema na ulua io oita vita Yerusalema. Ai mainu e mama o le ala. Glory, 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 glory. Hallelujah. So lia fo ta vita na maua Yerusalem. Aras te mi mua na alu ai ta vita mataunu ile ailea.
Tali mengalo ina o man fa wina e fai matupu i eleli. Haleluia, faftai. Ina wa umana fa wina e fai matupu i eleli. Na ile mo mor Samuel mta upo sumalfitu fa upo elima sumalfa mo mual Samuel mta upo fitu furfitu fa upo elima sulfa ia sei tato baba ai fa tasi ai lan mafuanga na laina alu ile ta wale ile haleluya o Yerusalema. Iya malo tema iya lela tonu ale ta mai tema pe ale taimi le na tawai ma Filistia wa ave ta vita le ulu o le Filistia mana ya tele talia wa mai vi ile lita to tilo o le taimi mua lea o le ata o Yesu ma i masatani tau mo fai mai e fato ilalo Israelu aya ai tu watu tavita o le ata o Yesu le ata o Koriata o le ata o Satani i tato tilo ia na latu lole o tavita tipi le ulu fa mai na alu ai le o tavita mo le ulu al Filistia ua tanu Yerusalema. Le mafu anga fo ina le nau wa tavita e alu Yerusalema au heperona na no foi tavita. Alai fa tonu mai ele nganga ese mana yo tatou wo le me fa tonu ele nganga mana yo le fa tonu ngale nganga so lida i tatou i me uma tatou te fa longa pe ole mai ele no mai ai kupito. O le au fa ni utu ma le afi fa ni utu fa tai mai. Ia ina watu la email tolu mo tolu on tau sanga e fai matupu ia na tu sama tau le taimi na walu i lorta malo e alu anga i oile nu alu ia ile o Yerusalema ina wa fai o ia matupu o Israelu toa maitanu e o i Peresepa ia malo stu fo ma yaba tai fitu tau sa motau e perona al no foanga e fia tele tangata no fo ona i loe tavita ole no foanga le tanu uma yale au petiriaka apero amo Sara Isaako Yakopo ilato uma la au petiriaka malato wava tangata au petiriaka e vili mai ai tau na tu Mateu ifia. Hallelujah. Mateu i eselmana ia praise God. Ai no forte ngata i heperona. Na olo ina foi matupu ona nga i mai le or tangata talo veleuzo ona grease labs talo vi eleli. Ya o mai le lausunga ia vi ele tua tato filo ai for nei vai ngole uli yang le ia tu le tua. Hallelujah, praise God. Mi ia leli anga leli atu e fofuanga foi fatati o le vaiaso ai le ngata foi lo tato sa valinga au le kirisi masi haleluya o tato yai fitale ala e ia leli le mo mai tato tala o le ulu ai temi tonu ale na o ai tabita Yerusalema o le alunga e tanu ai le ulu o Koriata tai tele me tauna alu e tanu ai le ulu o Koriata ame wole ame i petele emma le la tonu ele fa lave fo ya Saulo amata o Saulo te mile o le tu lai mai Saulo ai vai atua Saulo na le uma tavita savali lo tavita fe ori na lu te ule ulo Koriata pe tanu le ulo Koriata haleluya ito tonu o Yerusalema haleluya vi ia le mea tonu ale fo ina osia ie apero amole taulanga haleluya
na alu e faitaulanga i siona atali o le ata o Iesu Keriso e ata o le tamo Isaak ia le meta ua o Moria lena ave ia i faitu ua i le urua ora temina o fai matupo Israel tau mawhai lora tangata e alu i Jerusalem mai nofo ai. Hallelujah. Praise God. O le fina ngalo o le atua wa o le nofo mai yes, o mai le atua. Hallelujah. O e fai siona, fai Jerusalem ma siona, mo ua fio anga tu mau le lalang. Ai fa mai Keriso le li i ma le faole le fifine Samaria. E mai ai utai le faola tanga. E uina ona ma soifua Iesu i totonu o Nasareta. E le i whaalua whe sasi a le ala o le whe aua le atua. E mai a iuta le whaoratanga. I ia le li, o ia o le tangata iuta. E uina o pete le ema, le mea na whana wai. Aia, na whai Jerusalema. Hallelujah. Ole o le ngti aisia, olo tutu i ai, le sa tauro Keriso, tu wai a ao Keriso. I le mea leanga o sata, i le ulu o le mea leanga o satani i korokota. Vi ia le li i. Ai mainu e mamau le ala fatalo matu lo uso mai tutuila Amerika Samoa talofa Henry tanu wasa male ainga vi ia le li ia ai au le leio le vasenga nei tai a vi ia le tuai me vela utene fai supori i watu la tuai matene tato wali Anthony po fe o yel tene po la fatau me fai supo po no la pisi po mo se sanga po o la tu inga mela mana o ai po se avoka po se kukama ia fatalo fatu le ai ngol fatu tu le vai nga o le aso. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Na fesili ia herota ios taulanga ina o atu le au makoi no o atu le au makoi mato o mai esa ili le mea whana wai le tupu o tangata i utopa te i ngaka. Tu watu malia le tangata le au makoi e fisili le au ostaulang. E mo i se mea whapea. O ai le profeta na tau i ai ele au osi taulanga lana valo anga malana profetanga e winga i le whanau mai o Iesu. Male no. Hallelujah. Hallelujah. Ia sa ole lei ali tamale a ole lau muali. Watu wai mali tene fai supo ali. Ia sa wa ele umana na tele tangata na watu malanga ali. Hallelujah. Ia faftai. Hallelujah. Le ale upu aosi taulanga na fai. Hallelujah. O ai le profeta le na tau ia ufai mai le profeta ia leo o tala noma i jema o le profeta o Mika. Tala noma le tene o ngalo o le profeta o tene le mai manukau jema. Profeta o Mika tene mai hallelujah i wiri. Hallelujah. Ngalo Isaia. Mika mta upelua fai aelima fai upelua mai a jema. Se e mai malasa o le angiru tau o Mika, el profeta o Mika. O hallelujah, tu fou maiava profeta o Mika e fai atu e rota i la wali asole. E mai i se kala fa pe fanga o mais. Io e tu lioso mai tu fa mai il profeta. Le ala lo mo mia il profeta le wanga i mai le au profeta. Hallelujah. Praise God. Le wa pe mai ia o sole ali le va o to ino Micaele o sole angelu tau to e profeta tangata le nga ke le kamalo ali le kio ar kamalo ali ai pau ale mele ele mo tau talas profeta o se angelu tau le tamai titi mai nu ole angelu tau o Mika oh yeah ali sole Abiti o tahu mai amale losa. Hallelujah ngalo. Mika matau pele mo fai upelua vi ialeli. Praise God. Ai mainu e mamau le ala.
Glory, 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 glory. Ia, e for tatou sauninga whapitoa, i le aso sfulu ma le whao le masina nei. Hallelujah, no vai aso asau, fa il sauninga whapitoa, i le, hallelujah, i le aso sa, i le ekalesia, hallelujah, 5 Lebanons, Christian, le ingoale o le street lena longo mai ele angelu tau, fa il sauninga lea, hallelujah, ia, praise God. Ole, hallelujah, sauninga ta pena atu mo le kirisi masi, ia lea e whaia i tonu ole 5 Lebanon, 5 Lebanon Grecian, hallelujah, i Manurewa, leo tale mai Josephine, hallelujah, o Isaiah, tale mai Anthony Tanuasa, o Mika pei ona faa mawina e matayo, praise God, hallelujah. Hallelujah. Praise God. Yo le istangata ale fia ale I jema matua oli ole matua oli ya vi ele lenta moya ele sauninga fa toa fa ia I tonu o Lebanon 5 Lebanon street Grecian. Hallelujah. I tonu o Manurewa ole address na fa ile sauninga ia tapen penanga foi mole kirisi masi ale kalesia ole alofa tu noa I Manurewa. Hallelujah, le sunga le angelu tau. Oi sole. Ele tate alu ale fai lata e la fai ale ise le maftang ta talo le ta falonga tu nai tina fa mai e tanga tale tangi mai to tonu lo o le potu le fatu le ai au to ti o mai to te le o mai falonga longo foi fitangi se tangata o tangata la ngana ese ia vi ele na yo le satema o le ta po fitu na sa wai fa na utama ya vi ele to o talil tato ofisili e fisiliatu e fa mai to ina hallelujah ina tala matayo ile mata upuelima ya matayo ile mata upuelua hallelujah nga ya to ilal po ole fa upuel elua por tolu na ia va pea o tu sia hallelujah Mikal profeta o foi petel ema e farata ele to pito o ya Israel ya yuta wa tupu mai ya te oile fai pule wa ke I kama lo solo la fa mai ele profeta le fo e fatalitali ya ipole alta ale wo mai tonu atangata wa ke I kama lo herota fa pe herota ni me pelo mela tu se tu spaia fo mai tu spaia ele stangata le atua e tala pelo ai hallelujah o mea watu sia I tu spai o afio mamana le atua. Whatau nuina mo tatou ana matali tonu iai. I ia le li, wate I he rota. Oka se ki ngā le uru me watu vale. O yako aku vale fo ia li. Matu wate il tamalo o whain mai ole. Whain mai mika. Aeta watu pole hate mio mika. Pea ma le fitu se lau tau sanga umawai. Fitu se lau tau sanga umawai, a le tala no atu ai pero a le tala no atu au waenga e politi a e fa le tala no ai maherota. Ki whanau mai o le ato le whanau mai, ale u whanau Yesu a le fato ai loa herota. Hallelujah. A ba ie oka le taimi o mika, wa mawai mika le fitu se lau tau sanga, a le wa o mai, a le wa tau nuu le anga I mai o perofeta. Le oile anga I mai o mako o Yesa ili le mea o whana wai le tupu o tangata I uta ia. Vi ia le ali, ai mainu, e mamao le ala, praise God. Ois tangata tusa lei ama Yesu Keriso.
O isi tangata e tusa le lei alona soifuanga, le lona aso soifua ma Keriso. E whanau mai Keriso o le tupu o tangata iuta ia, a la fo ina whanau fo ia, a la fo ina whaau fo ia, e whaima tupu, a la e tupu le tangata. O le ale koe ngā me whapea. O isi tangata o e mana tunatu ma e ma sole, sa o ari. O le ata le ntiltilo i o. Whai mai whenga inga tuai. Na whanau tangata le ala i le tupu. A e whaau fo e whaima tupu. A e whaau e whaima tupu. Ola i le tupu. O sole. Ia nā la tama ole mole ko pai whako e lau a. Praise God. Leo tala mai te ma meksa keto. E whanau mai o la fo metsa teko. Mai a whetofou. Metsa teko mai a tema. Metsa teko mai a mai preta. Metsa teko mai a ngalo. Tia whau metsa teko. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Leo whanau mai Keriso o ia o le tupu. Fo mai a winga aia vi ia le li. Ia whaftai mo le tali le oi lunga tātou tali. Hallelujah. Me tsa teko. Ia tātou wo. Ia me tsa teko. Josephine Marie Hunt. Me tsa teko. Malofo paa. Talofa. Me tsa teko. Anthony Tanuwasa. Hallelujah. Me tsa teko. O Tavita. Ia vi ia le li. Nasin tama I ese ngala titi a o le fesili le fa peatu o ai le tangata na fa'u e fai matupu a lai le tupu I totonu o le atunu tu sa le mai Yesu e fa nau mai Yesu a o lai ai le tupu mafu angale ki ngao kamaka a ti ngao le tupu le o heroto ai a ia Tavita fa'u Tavita e fai matupu a o lai le tupu na felua ia leo Tavita alauf ai fe ave ai solo tau ai solo o afinga na fa ia hallelujah ia o tangata na Tavita e tali mai Anthony hallelujah fa au o e faima tupu ala o ia le tupu aya ele I fa alia lia fa peatu o le tupu o umar fa wina o le tupu o umana ele ai e fai ngu a hallelujah fa pena fa na mai Yesu o ia o le tupu taulia na ngata tupu o le atunu ule o Utah na ngata tupu o Utah ina o ta fea le nu fa ta fea lo le nu foi mai wole to Yesu tupu wole to Yesu tupu ana tongia talofa tene fa supu o le wanga mai talofa tene o le moli o le aba ana tongia male tali o Tavita ia ngalo o Tavita na fa wina ai laiola saulo fa tai mana ia ia peo lai mana ia fo le tali winga ia metsa te ko tangata winga fa taxi male mesia le isi tama le isi tina a o tala na al tuspa ia ele isi tama o metsa te ko le isi tina hallelujah ole au na le atua vi ia le li praise God ia langa le ko tato tala no ia metsa te ko oi so le fa tai te ki sop le ko tau no mal tato te ki sop ia o Yesu tangata ia o kane sau teki sop awa mai ainga ma mai tau maftanga ina o te ale afa o le se funu male lua I sa mone ai mai no e mamao le ala ia le fatalo fatu ia le faz ia tato tene faz supo por tene el morio le amba hallelujah praise God mai laulu America Samoa di ia le lia sutato ainga le ngata for fainga malanga a taunu manuia ale angelu tau praise God hallelujah ele leile atu ai taimi umalana lele o sau tele supo teki sop lo uma ia lele tau fa uma mai la ko teki sop le asfaftai o le asfaftai le asfaftai le aso nei va molto fine le o sau al potato soup oka ia le winga na metsa teko o ai le na ia metsa teko hallelujah na ia ave ia le areto malewaina hallelujah italiai hallelujah o ia
mai le taua o fea ngai mai o aina alu iai met sa teko e ave iai le whaamanuianga o le areto male waina e pe o le tātou iai le asa ma le asa tātou polo kalamena areto male waina e mafua mai a meti sa teko haleluia ai mainu e mbao le ala o aina alu iai meti sa teko male areto male waina ai mainu e mbao le ala ya leo batali mai tema apero amo haleluia haleluia Faftai vai supoilo ile tato tu fine mi ia leli saule teki sup saul tomato sup oka anatongia male haleluia apero amo de tato mo metsa teko ole almena mo metsa teko o aina ia metsa teko male areto male waina fa malo sia ilo na olanga tau fa malo sia o ile tau na fa fe ngai mai io le ato le upo le atua to e momoli reto male waino le tino male toto haleluia che riso tau pe su mal fatto se che ne se fai upo e su male valu o su male iva mai a tema haleluia apero amo Josephine Hans apero amo anatongia apero amo malo fopa apero amo haleluia vi ia leli tala mai ele angelu tau le filo inga oil to fine ia vaftai filo ia isio tato uso au iai America Samono Babel malanga tele au bala awane ile angelu tau ma au Babel te fa pe ai umisa taimi ia fia sau angelu tau le no folele yo fo sau ma ia te fa tu no folele ia la uma la sato asuai la usunga wata no mai la stonai o tele ia ve ia sta avale ai se awo musu ifelo ila ve esel mele alvelo na mafau fa tai ana tongia male supo le beef soup haleluia ngalo Abrahamo ia tala mai tele tangata bala awane nai ainga ia manai wo el ngata wo ole ainga ole haleluia praise God ole global kingdom haleluia matato polkalam ia wa tai lo to wanga le sila fia ile atua me uma haleluia ole mfaina taufia ia o saulo ine ia tau ile asto na yo fatu malie sau tau watu le asto na ole aso ngafua le aso na ticket fatu wa ai oi eto e alu eto tongi umane si ticket eto tongi ai le ngata ile lai me lai alu ai fua no foi la unga le porkalame atalabo e faile aso sa watu wa ile wa uman tu so sao ine ia tatou ia le nga la awa io fa lo watu le wa uma awa watu ape moi pona na sto pe alanga fa pe do le lole alanga le pose alanga le lei pose alanga fa le tonu pose alanga bo fia tau io elise me la fia tau e fo la moi le lei io au fa longa ina i u leona ta sa fa pela u io la alanga ya po fa pela o la alanga ele ufa we ale ufa ese la we ese ta o tu mana tu lor fal tu so fa ya sara ia le tal mengalo vola be ina le uso ya lota lona nephew ia leana ia ia lea life up mai ngalo ia lea na watu ai met sa teko ina ia la felo ai praise God bi ia le tua talitato ofisili ole anga mai o met sa teko male reto male waina ia na sawe au mai ia apero amo hallelujah hallelujah au foi mai apero amo ile taua na alwaile mo mai tato ia ina ia io na per langa la rasela la eselbe pa ka dia rasela na langa ole fine a o fala sol ka to le tala no atini ola ia fa fine ola mato o lotu fa mai pega ese si la tono il pot fa pega la tinga stangata ia le fe au fiu fa mole o fe atu le ai ne ai
te iloinga la ngana ese le ia le moia le fai au io ia le vo ila ia ta pena le malanga ta pena tai to lua o mal fanau io a misi man to lua le fa ma fana le fanau ia alu to atasi lo ia alu lo wailo io lai te lua o malau angelu ia fa lo kwelo se kaua mangi angelu ia le se mela tau ai fu man angelu fa to tau si lunga angelu ala ala kangaka o to alua o tai jo alua ya fialu se meu te alua ia rana tao lewa tao eva ile peto male pito ai o to alua io e langar tala le atus pa ia ele le to alua ele langar to tasi ele le la to ala kalima ile alunga ala kula ele se alunga e pala sao ila lo sima por lo kapeka ia ule wa kupur fa la vela ai mo wa tonu la le mo aulu ia wa uma ia le tua fa tai wa talil da to visili ia ole atal nao ole tangata o metsa teko o kas tangata ina anga le lei ole ata ole tua haleluya ya sa fai mo fai fe auto no salema ole tal anga nei tangata ia ole ata manino le o keriso Yesu haleluya tono Yerusalema sa no foi o ia le ai pongi sa o sa ye puse haleluya praise God a oinana fasa tauro ai Yesu i lungole mongole upo ina tanu tonu ai kori eta vita le uno koriata mafu anga fo ile ta ole nga ele le kolokota Goliath o koriata na ia kolokota ia le ta ole mongole upo ia vi ia le li esele mata ngo fie vi ia le li lo manu ia yo me umo faia le tu me se tato va ia ta vita e avela uma fofau mal o tau va ia ta vita pena fa pe fea haleluya ona le alu ta vita e fai mele ma fai ma pine fa mauilo na ainga malona nu wa te le meta to e fa pena la va ia David tua po fea la va lui David tua in New Zealand e ta ulava Samoa ia fa pena foi siuso ia Joseph Parker ia sa fuso e ta wa o tangata na race citizenship o New Zealand hallelujah la wa fa ma wal citizen o New Zealand ia ba ia el mena fana wai o la folo na citizen o le mena fana e ta ulava fa pena ta ita pa mo ita te no foi vai tele ia ka ma fa wa lo tano sai pipi me tele ta ele vai anga na ia ile hallelujah el farsa tu ilunga tu ilalo le vai tafe mai la vai lalo el farsa o ka le vai mual na mai yo sai pipi ia ai fiata ele pe sa fu eta fa na sa le nei ta o le sa vai se ie sila ie fa pese o le pipi lo vai fia ule e tafe mai lalo el farsa le vai le fa unga le tu e tafe o la itangata o tu pele tai tele la ina le o tangata fa longo le la unga ai ta ele ai la lo vai no le ai lo Emanuia le tafe mai o le vai o le sa o fa unga palasia ne ele upo le atua ia mta ele ai io ina te mafu angana e tele ai fi tai tono le ai le male nu le ia ona o la tai ele tangata le fa ia le ho va pe batene le sili ia mataulia ina ta ele tama hatolo na la ulu fa mua haleluya tamo tama vai ta ele ai io ole na itu ia na fa uina ina tele ai tala sa mo na fu itanga ta vi ele li praise God combination soup le wanga mai combination soup wanga mai haleluya ia mai le molio le ava I lauli I America Samoa ia fa tai fo imo por kalame mata ngo fiel na vai aso awa le aso fa tai
ele umai loto whaftai, ai peo se aso whaptoa, ai whaftai pia i tātou i teimi uma. Ona o ia o le ato bana whata i tai mai ia te i tātou ma whamanatu ia i tātou e le nganga pa ia. E ao ona tātou whaftai e leo. No vi ia le li. Ai mainu, e mamao le ala. Praise God. Hallelujah. Praise God. Olik tātou fisili tātou wanga ia toi. O ai le ali I whaimiti. O ai le ali I whaimiti. Ua sau le ali I whaimiti. Ia ngai mai loa ma le chicken soup. Ia se foi le manai o le chicken le sole e se le manai o le chicken a tutuila. Tuula ia ma le pepa. Ma le a elisi mea na pe se pepa foi a tongi ai oka. Chicken soup angai mai. Combination soup. Afeane. Fatau I lauli. Hallelujah. Ia le o sauleli faimiti Josefa mayaf tu fo mayama. Josephine, Maria Hans, Josefa, Anatongia, Josefa. Stama o Josefa mayatema. Hallelujah. Ia ngalo tene mawiri Josefa ai mainu e mamao le ala. Praise God. Ellen Lee Josefa malo fopa Josefa. Hallelujah. Wasau le ali I faimiti Marita Crichton talofa Hawaii. Talofa Hawaii ya wa mai Hawaii vi ia lele wa mai le Waikiki vi ia le atua. Malitali Josefa mai Hawaii. Ya lo mai foi malaku kama soup sole le tele to inga supo. Mai tafuna America Samoa. Hallelujah. O Josefa. Hallelujah. Fatalo fatwa ili sunga ile faife au. Ia polo so ona ia titolu aiva vi ia leli malo so ifua. Vi ia leli ngai mai male fia male oli. Ia ai mai no e mamao le ala o tato ye. Praise God, praise God, praise God. Ua tali tato fisili o Josefa. Ngata le na faya na miti. Na ita tele ai lona ainga. Fole atao Israel. Hallelujah. Falongo ile itala. Fa'alinga matala. Matala Yesu ai matua fei taile nu. Leango tangata ia ta ua le whanaunga Israel le tupu mai ai. Hallelujah. Ia le nuku o Israel. Itu a inga e se fulu malelua. Ia le li. Ai mainu e mamao le ala. Ona le ua tato wanga ia tu nei. O talila tato visili o Josefa. Le ua tato wanga ia tu nei. Hallelujah. I teimi fesoa ina. O a faa. Hallelujah. O matangi vale o le o langa le fo ila tupu mai teimi le o le masina le tato te otu ai. Wa masani ai wa tato iloa. Le anga le masina uma inga aluenga fai pati o amea uma. O le ato fesoa ina. O ai se tangata. Hallelujah. Ile fea nga fauna e tilo. Hallelujah. I se malanga fesoa ina. Hallelujah. Praise God. E pei ona tato whalongoi. Moli sainga sup oka le manai o le supo le ali. Ai supo mai whare alupo. Praise God. Hallelujah. Pei o le va a so wa was o fe so wa ina I lunga o pe au. Ala e malanga. O ai o le ase vaenga o le whenga inga fau e te whatu sa I el teimi le o tato iai whainga malanga. Hallelujah. Le o tale mai ia Ia ele auto e mafo ia nga ia tu America Samoa vi ia le li fe tu fo mai ama le malanga Paulo Josephine malanga Paulo ia le o tu atu elo ango o Pauli hallelujah tema sorry o Paulo ia Moli Samoa sub ia
ngalo Paulo tato i vasanga o matangi e soua ina aya esele matautia o le whainga malanga pe ata whaitau i ngalo Paulo, Marita Crichton Paulo, malo faupa a Paulo, anatongia o Paulo, hallelujah, Tito Luaiva, alanga pea Paulo, ia, hallelujah, apostolo nu ese, ia vi ia le lima le angelu tau, praise God. Ia pauli apelo salonga awan vayal ko inga via le tua wa fa mo via tan ole tali mulina tato sili mulina ili tato ia taimi o feso wa inga ile malanga Paulo wa matala na malanga ya luanga i Roma e matautia le malanga Pea vai tau muta upo e luas fulu male lua, lo su male tolu, lo su male fa, lo su lima, lo su luono, lo su fitu, luas fulu valu, o le tusi a ngaluenga. O le malanga Paulo anga i atu i a Kaisaro. E langa mai Israelu mai Jerusalem mai, e avatu Paulo e whaamasin ai mai Paulo le ai, whaamole mole Filiki, Feso, Akeripa, o te alu i a Kaisaro. O te tui luma o Kaisaro, ai leise mea leanga e tua. Na le mele anga tu e tangata i lumo Kaisaro. Na o moli anga o whaamaunia. Matua mele anga tangata fasio tangata soli tu la fono fo vale le nuko Roma. E ave i lumo Kaisaro. Aya, fai maile au na le atua le apostolo no te fia tu a mata na fatia le fai. Hallelujah le anga i atu i vasa ma va. Peon tato i loi lumo ole vasa me titirane. Fulu fa so o afati ai le whainga malanga. Aia, te mana o e whai loa i a te oero ainga. O le ata o lau whainga malanga, mana tātou whainga malanga. Nga i atu fo le whai unga le nei tausanga. O tātou wa ai i so wau, tātou wa ai i matangi angi vale. Hallelujah, e tātou tele i o le kirisimasi, u whai loa mai le atua le ala va, e tu i le va. Ai ei tangata e fia popoto. E tangata e fia ata mamai e fia tu Paulo e alu le va e tu le va fa mai Paulo e tu le malanga e fa mai fa il malanga tele tangata fa fia popoto tangata fa fia ata mamai a ia e no fo male to a fi malia wa uma na taita ina lau fainga malanga ele nganga pai wa fa ton fo lau le nganga pai le meta to te nga ia tu ai le mea nga ia ilosa ia manuia lau fainga malanga hallelujah I matangi fe so wai o le fai unga le lua fe lua sulima ia matua fe tuina le ala matangi hallelujah le ma nao ma le ma tui lunga le ala aia ia le ma hallelujah matango fie o le ma fa vai o le fale o le fa na le atua hallelujah o le ma fa vai o Yesu Keriso hallelujah ia le anga le leo le atua praise God malanga Paulo matua fe soua inala malanga Paulo matua itinga inala e fape na ta fainga malanga mai sele mo meo le ali mai matupu mai ai tu loto mafuta eli e lavea ina lava oile ala e file mula ma oi ile fai o Keriso hallelujah ma moli e ta ina ma fe tu pupula e pe o le fetuna ta ia le au malanga au makoi o se ta i fa maoni mai le fia tausanga na tai mai ele whainga malanga ma vava ia tu ia ile au mako oi o ile taimi na whata unu uina ai ele i alu ese le fetu fa mani mata upe lua tu sia matai aron whai upe iwa o i te tonu e tala noa ma herota ua toi fo i mai fafo o le fetu fo i na mua atu ia te ilato ua tu mai lunga o le mea o ia ile tamaititi Famano ia le tua ia te oile nei tu aso angale le ia tu le tua mpa ia tu le tua le tato. Por kalame ole ai mainu ia ngale le ia o tato ia ipea fatasima oe. Hallelujah te famna tu atu ole sauninga le sunga ia Brita. Hallelujah ile lima Lebanon Street Lebanon Grace Crescent. I manurewa ole aso se fulu malefa ole masina nei lo nunga la sale la saunei ese la sanei ale o salva ia sofo e fai ai sauninga fa toa
Haleluya le sunga ile angelu chau ile lima lepanona Christian. Haleluya ito tonu o manureu. Afia asia siane. Abane lo ainga abane fo ila wo. Haleluya ma ile le ma le mata ngofie ile ainga ole atua. Ia fa mnu fo ile atua tato ainga mai. Tavita manu talofa laba vi ialeli angaleli yatule tulanga mai tawati Pauli vi ialeli. Praise God fa manu yatule atua isi tato ainga alfi aunga le atua neiba enga ole aso aimainu e mama ole ala ona o Yesu taone lima winatu tato polo kalam. Hallelujah, praise God taulang afi amin.